Asai faide no no yasa napan kere ya kana mangsa kere tong khai tong ani khao jishna asai faide mangsa kere bekabuk sao nang asai faide ang hai som dalo nang khosa faide ang mani satya meno ani khap singo nang tong khai jade asai faide no no yasa napan kere ya kana mangsa kere Saterai thok một nam bồ cơ phải ra vắng lên đi than nó kolom na rang sa saterai thok một nam bồ cơ phải ra vắng lên đi than nó kolom na tong khai tong ani khao jishna asai faide kana mangsa kere bekabuk sao nang asai faide ang hai som dalo nang khosa faide lang mani satya meno ani khap singo nang tong tong khai tong ani khao jishna asai faide no no yasa napan kere ya kana mangsa kere ya kana
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komornai kok nanai borok ni langmawo ke
함사멍 파이워 함사멍 파이네 시미야 아요 꼴럭보 너나이 Subrai shawasana sandi mannai naitodi noknai dogar bodi phiyawi rejaknai hanai tan hinba sung sanna musung maslai bos sung no kaham hamari rena seng musung jakkubo Pandane pelawo olang mani khorang pandanai tonai jotto khapane takukti bukuk sono anghaina hai hamjak mate chibairoi tinini pandawo lam sokjapio narokno jottona hambai o pandano nai mani bagui kaitani kok thairokno khnaregui serengregui tomani bagui narokno belaike hambai tebo om hai khenai di kaitani kok thairokno khnaregdi serengregdi ake nungno hamari mannai tei kwang kaitani kok thai busia tamarokno nung busiregi manwana narokni sungmari rok suri mung batang rok tongkhe chano sahar bai jadi chonarok ni bagui suri nai tini ke jeng khnalaibana samai kasamni no Zakaria bijap Ramsi tangsani simi tangni jorano tui oro jeng khnalainai kai tor sananayo jengno bono poitok khlaidi bini thanio bukha beradi nei chinin nangmarokno bono simino sanlaidi hanai bo musung jago te naio mai borphru watui sandi bothai kolomjak khlainani bagui watui mesem sandi nei chini kaitor jono sawo Israel sarokno simi saya jeng jotto bono poito khlainai rokno bo hamjagui saw kaitor sananaibo bono jora gothogrui sanna rengregdi hanai bo huno kaitor se nokbar bangbar jomui rokno komthingui tongo angno norokno soi jorao bebag rui tongo hnai kaitor saiman rani nayo jeng jotto boni busakno kaitor jottono baksa khe naikolui tongo bini thanibo jotto borokno baksa hnai jeng tabok khnanani thangui tongo phaidi okok thairokno jeng tabok kaham khe sabai sukrobui salainai khnanglainai serenglainar tamokhe resam tangsa segang khnai bukhano tiar khlai nalaigrana
Knawi tondanai khapani kiching no ang tinini olangmani khorang pandawo mathanai sa subra Jisu Kristoni mangkatharbai khapang ya phari lam sok japio kiching tinini pandawo kiching khnalaiwana tisranglaibana samai kacamni na chakaria bichap rem chini tang sani smith tang nai jarana tiwi knawi tondanai khapani kiching rem chukuo jeng nuklaikha Israel ni salgra bai phaichingni bogra ha bai salsi bai phaichingni bogra ha haino hai phirogui tobu jakbai phinai phiogui tei kaitor borokno buskangni salo boni samongo thepa bai nai tei hayongni bebak dopharokni thaniwo borok osai hai ke samang tangbai nai afru nei jeng rem chuko nuklaikha Juda bai Israel piring poroi ma ang bai nai tei haino hai buthu khlaijak bai phinai Jakaria bichap rem chini tang saos jeng tama swijak tong khoktangi nalegrasioni kiching oro jeng swijak nogo norok watui mol ni paithak bukhago subrani thani watui sanlaidi subrai phoirang snamnaisya bo borokno watui kabang maronai joto borokni panthor wona jabra ronai nei jengoro swijak noklayo kiching o butang abo rem chukuni kok bokoso khose o hawo Kristo bisi saisani bagui bugraha snam phaipru khi bebakna alida angnai khnawi tonjanai khapani kiching o hawo Kristo bisi saisani bagui jepru bugraha snam phainai afru bebakna alida angnai khnawi tonjanai khapani kiching nang sengi mano bo Probu a Kristoni bugraha bisi saisa o hasako ungphainai nei khnai tonjanai khapani kiching jeng thangnai pandarogo bwsalaikha abono teiwi subra Jisu Kristo puila mothano o hani khagui molphilei tisait langranai aboni ulo bisi sni tektobai tektokotor ungnai o hawo tei a tektokotor bisi sni niyagulo paikheno o Kristoni bisi saisa mol o hawo phaiphinai afru a motha mol phileti sait langjaknai rok subra Jisu Kristoni bihi engei bowai baksa o hawo ongkhorui phaibai phinai afru o hawo bebakna alai dangnai khaksang mung tongthop mung kaplung nai khnai tonjanai khapani kiching tomong no nang a bisi saisa subra Jisu Kristoni molo boni bugraha ni molo nang bobai tongwinani muchung khangkhe nang tabuk no subra Jisu Kristono poito khlaidi tabuk no nang nini bukhano slai rukdi nini bebak sumsok tamarok no tabuk no nang boni thani yaphari ro rukdi taun hinba bopro bo mothana mol philnani phainai abo kebo saimanya obotango watui neicheng noklaimani abo soisoi watui na kiching nadi hawo tongnai Israel sorokno kaitor hawo tongpruni hamari nona ronai nei kok ruo khnawi tongnai khawani kiching chini subrai kaitor jeng joto bororokno jeno ronai nei kok ruo abo nono boroi mano khnai tongnai khapani kiching subrai kaitor nono bo haina o hawo tongpruni hamari roi mano nini chamang namang watui nokbar bebak nini soi jarawo bo roi mano chini kaitor bebak no boni yakbai kolui tongo nai kolui tei chapui tongo mothano kibo hawo tongpruni hamari no ronai nei kok roya pholani hamari no se ronai nei bo gorseo khana jone khapani kiching haifano kaitor bo roi mano hamari peltung bai watui tei sarok Israel hawo belai samang nangmani
tei abo belai hamari kotor borokni thaniu abo Eden thaiblong haise engibu tongoda tabokni molokhe a hawo bo sokphai jagba borok malai Israel hawo agi nihai krikha Eden thaiblong no kosol khe peltung bai watui tuisarok tongmarok krikha tabok rasai thangkha aro watui se walia aboni bisingtui aro bo sokphai jag nei saimano chung khnai tongnai khapani kiching watui satung jorawo haw sokphai angkhe wan sugui nasti abo kaitor nibus sokphai manise nei borok kaitor no jefru sinia kaitor no kiria sumsok khlaibaio apruke kaitor satung no jorawo tungroya eba satung kutungma khlainai watui jorawo roya rasajak khlainai aba haike kaitor bororokno busthumo satung watui rokni bisingtui Israel dofa kaitoni koknaya sumsok khlailaiwo aboni bagino kaitor borokni hano tabok rasajak khlai reiruwo Arab songrokni ultrobo Israel songrok kalaiwo tui manlaya angthaniwo khnai tongnai khapani kiching hayongo Arab songrokno mamlaisai tui manlai yakuk aboni olokhe Israel songrok baike teisa tui manno abose borokni je rupano sakthar mung khnai tongnai khapani kiching jeng saimano tui angkha jeng borokni langmano majunai abono se adopa tini manlailia agi wa aro tui riori se tongo tuima kwbangma borokni thani tui manna bagi mamlaisai klai kuk lama angkha kaitoni thani kha ki filmang khnai tongnai khapani kiching a Israel dofa songrok tabuk phana kaitor no kirinas dengkhe kaitoni thani kha ki filkha angkhe kaitor borokni hawo peltung tui tuimuk tuisa tuima kwangma botau phana roimano robor ronai tin nai singi wotong kaitor tamangkhe Israel dofa songrok kaitoni thani bukha ki phillaiya abose borokni chaya borokni hamari no kasoi tongkha borok saiman bainai hawo tongpruni hamari no watui manmani bisingtui tamangkhe borok kaitoni thani ki phillaiya aboni bagine borokni hawo watuibu sokphai philiya phirogui phai philiya borok sabaio watui phaipikha nei tabuk abo kubui no tamangkhe tungmlani molo aro tui thuklai yakho tabuk jorao Kristo ohawo bugraha snam phaiphrule ohayongo bugraha snam phaiphrule kaitor borokno watui kwbangma ronaitei panthor krang sarawi ronai jabra bobra rokbai mal matarokni jajaknai jabra bobra kwbangma khlai ronai ni kaitor sao tamni hinba tektok kotor ni jorao Israel dofa kwbangma subrai Jisu Kristo no sininai masiatnai aboni bagui borok a subrai Jisu Kristo ni bisi saisa molo sogui bainai tei kaitorni hamari no borok haino hai manbai phinai maithai muithai tei buphang waphang rokni bagui nangma joratui aphrutui manthok sinai khnawi tongnai khapani kiching a subrai Jisu Kristo ni bugraha bisi saisani mol aro kapmung krei mokmung krei tongthokmung bai khaksang mung simino kuplang nai omo soise watui manmani kokse sawi tongo ang aro soise watui na wanaikho jengbo watui pholani samungni bo mari abo haikene Joel diary bu sawote kubun bijaprok bu saw Joel bijap remnaini tangni chicharwo jeng nogo a soisoi watui hani
gahamni bagui wamhai pholani watui eba phola kathar luklai jakmung a borokrokni pholani langmani gahamni bagui ne samung khlayo neichung oro nuklayo Joel by Zakariani kok diario buskangni bisi saisana tiwi srai sajak kok tongo asalo kaitoni phola kathar luklai jaknai aboni bagui watui no tiwi kok yarung thainai tongo kokmung thainai tongo tabuk butang nayo khichung busni kok se nuklai phionai kaitor paithak salni bagui borokno phan rakri rana muchung phana bo borokno bisi saisa wo tubuna khawo muchung phana borokni bisingo mungsa chaya tongrugui tongma tongkho Israel sorokni toma chaya tong abo bo tabukne yaksei sului phunuknai a dofani chaya tongrugui tongma angkha takjak mataino khulummung khanawi tongnai khapani kiching Israel dofa songrok kaitorno khulumyai kaitorno suriyai takjak mataino se khulumlayo surlayo hake kaitor bai haksalma anglaikha aboni bagine borokni hawo asukni birman asukni hamari kurui ango sraimung kaplung ango khanai tongnai khapani kiching matai tagi ta khulumdi tamni hinba abo nono mothangi maya nono snamnai angkha kaitor se khanawi tongnai khapani kiching nang kaitor no se suridi kaitor no se khulumdi tebo abo nono nayo tabake chung Zakaria bichap rem chini tangni o thangnai sona oro chung sijano kiching tamni hinba takjak matai rok samung chuk yakok salai baikha yapha nainai rok kheba tatal nukmung nuklai baikha tei imangni kok nei tatalna salai baikha samungo chuk yabai borok no khaksang rona nailaibo aboni bagine borok mera bodol rok hai pisar piring angei thangbaikha tamni hinba mera marak naisak kurikha nichung oro Zakaria bichap remchini tangniyo sijak no kiching takjak matai abo sana thangkhe teraphim se nukhung khungsani matai se klayo abo noksurago tongjaknai matai se klayo abo khnai tongnai khapani kiching tomono nang noksurago matai omhai khe tonroi tongkhong khe tabokno khibiwi rodi tamni hinba chini kaitor bonayo bose nokni bubakra angei tongnani bose nini nukhungno nono naikoli yaktoli teinani bo muchungjago elambago a matai rokni kok kwakma sijak tongo nang muito mankhana Jacob boni bukaka bai gothok laiya anglaipru boboni bihik khorok nei Leah bai Rachel no yakari kabukha nogo boyakari kabumanma bai belai jutse jajakha ulokhe Rachel bupha labanni noksuni matai takjak no tubui phaijakata Jacobni thani Jacobni aro thangnani tabok nuju hnei ha bisingo manmani seijago sajakmano riksai naikele a matai rokse nok nukhung no naikini khlaiphu Rachel a matai rokno khokmani abo bo busai no ronani bagi se khogo subani matai hamale bupha labanni matai nok suni matai no bufani nok nukhungni je tongkri rogui busai no roma se klainai khabo laban naya boni je tongkri Jacob no ronani ayang laban ni busajuk Rachel ke laban ni je tongmano Jacob no ronani naikha bo wansugo Jacob manna tongmasai bara se mankha nei suba male Jacob ni bukra laban
agi boga katong mani ya phanai ne rok bo lama kororo bai wo na bororok no nei chang thai chingo khuk tang laikha ya phanai ui buskang ni kok samang abo heijak saiman ya samgo chukya Bible ni kok diari na se borok srang laiwi salai bayo Bible ni kok hunkhena shaitan ba belai na serangai solrowi sathok jak khata shaitan Bible bai kakya hakchalo tongwiya tamni hinba Bible no bo serangai aroni je tongma haikena buina sawi bahaikhe lama kororo mano abose boni na horma te abose boni saktharma beba heijak bodol rok shaitan no surinai bodol rok Bible khok tangbayo amono shaitan borok no lama kororo nani lama kaham kuk khanai tongnai khabani giching shaitan bu Bible no tiwi belai khe saimano belai khe lama kororani la kaha kuk abo shaitan ni khanai tongnai khabani giching tini motha wo kwangma borok phaiwi kok saphai bainai beba kok no waisabai poito khlai tanadi kaham khe khnadi tei chekaiwi khnadi tei nang bai thangbu Bible no tiwi kaham khe saimanani sakthardi abo bai khe nang sului naiwi gothok jakhe se a kok saphainani kok no khanawi nargdi srangdi khanai tongnai khapani giching tabuk ni molo kwangma chaya phrangnai shaitan ni borok motha bisingo habjak ngi thangkha aboni bagui ching belai khe sian ungthai buskang ni kok samung buskang ni kok sanai rokni kok no tibi chang tabok khnalainai abono Hebrew kok bai naikhe tanmani eba sakakmani baknei khlai mani se klaiu abo muitanei barok mani bising tise abono makhlainai abono phaphawo matongnai te aboni bukhano manai sonnai abo bahai te bahai khe tong khnawi tonjanai khapani kiching abo tei kok no chang Ezekiel bichap rem ni chisani tang ni chisawo srai ke swijak no gotam hinba Babylon ni bubagra buskani kok sana bagi lama tengni ni kerenglaima kesaro a lama tengni rokni bokhrogo bachakha bo kolonga rokno pakokha matai rokno te matai rokni thani sankha te bukha naicomkha naicomra swijak nogo Babylon songrokni yafa naiwi buskani kok sanai bo tongo balam na yafa nainisa borokni Philistine songrokni bu tongo abohai Israel songrokni khe diari phatra tongo diari phatra rok bu yafa nainai rok nono sranglai buskani kok saklai laiwo borok kaitonni aroni kok manlaiya borok shaitanni aroni kok se manlaiwo te abono se borok saklai laiwo kaitor boni borokni thani raida boxing gi rekha amotui yafa naijagui manya naibo manya nei amo shaitani samangse nei kaitor borokno sawi rejak beba geri rokna amoti rok bai hons angna kok kasalang baikha khana tonai khabani kiching thaising nang no sakha motha brum lama kororonai diari phatra hasongjak te kwangma borokno chaya phrengui lama kororoi kaitor bai subra Jesu Kristo bai sakagui tongbaikha merano kosol keno ayang bukha bisingo kheblena pon hai te kesrama gegoma hai saka naiwi nang siniwi manglak khanai khapani kiching belai hosangde nang bai thang kaham khena kaitani kok thairno saiman jak ananang nai
abatirok na sinewi rom nani hinke khana na khabani kiching beba kaitani kok saphai nai rok no chekai wi sena khana di ten na poitok khlaidi hayake na lama koronai tam hinba nang saimania hinke bomo kubai bomo tatal nang saimania khanai kiching chung asuk nok khana laigasnai buskai pannaw chung tebo kam salayona srunglaina teboni hamaria saklaibana kaitor numai tonasthung hambai khapangni kiching belai ke hambai o pandana khalogui pandapaya sak joranai tamani bagai hambai jeng kaitani kok thai tini ba kabangma kaham khnaragui srungragui manrok laika asuk khnamarok ni bisingo te kisisa salaiwi srunglaiwi muito khailaiwi jeng pandana mathangma bukhak thanglai jeng tini khna laika takjak matairokno katiwi tongnani kogrok jeng khna laika tamni hinba abarok jengno mungsobo subawi mania abarok tatal khatung mungse jengno rui mano te rui tongo dandabaji phunuknai rokno kaitor selengjago tamni hinba abotui borok kaitor ni busarokno lama kororui khibio imang ni kok hनै tatal sawi sigri sokrok khlaiwi borokno lama koronai kaitor naijagui mania tamni hinba abotui borokni jari kaitor ni busarok piring poroi wngbaikha tei dolnai kaham kwrui tei phang kaham kwrui ni bagui kaitor ni busarok kwmambaikha hनै kaitor tinini srunglaimung pandani bisingtui jengno sawi tongo phari okok thairok ni bagui jeng tabo kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandana mathang bukhak thanglai surinai apa kaitorno belai ke hambai nongchungbai tomani bagui tei nini kok thai jengno romani bagui hambai nini kok thai khnawi jeng bokha basawo bokha srango bokha tongthogo apha phanmano pholawo teibo jeng tori mano logui mano nini kok thai khanakhe pandanai tonai jotoni nini busarokno nong chubadi salbrum nini kok thai manui tonani tei pholawo toruk wngui manani chubadi tei borokni nok nukhungo borokni nangmarok bebak nong ojon khe jugalui rowui tongdi borokni chalairokni srungmarokno nong hamari rodi tei apha kaitor ninthani suriwo borokno podre pod hak beng birmani yakni phiyawi tongdi surima jisuni mungbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono o pandano nai tomani bagui jeng panda pairolaisnai buskani pandaw jeng haina hai malai laiphinai tini asung sithang kaitor nononi nogo jottono hamari bai khobui tono sithang hambai phaidi thangnai panda sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha di kaitorni borokrok khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe tatalkhe imangni kok sanai rok saborok hwnei sakaria remchini tangnoyo sa a chakra rok b diari rok c imang nainai rok d sagri rok khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number whatsapp iba sms khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohor khe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai ngai manwana
Chini bekhawa tama tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunino Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Hibia Sak, Desukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. guy
asai faide no no ya sa na pan kare ya kana mangsa kare tong khai tong ani kha jishnu asai faide no no ya sa na pan kare ya kana mangsa kare kabut sao nang asai faide ang hai sum dano nang kho sa faide mang mani satya ngai no ani khap singo nang tong khai jade khai to asai faide no no ya sa na pan kare ya pana mangsa kare asai faide no no ya sa na pan kare ya pana mangsa kare bekhabuk sao nang asai faide ang hai song dano nang kho sa faide satya menu ani khap singo nang tong khai jade tong khai no ani kha jishnu asai faide no no ya sa na pan kare ya pana mangsa kare ya pana mangsa kare ya pana mangsa kare kapang serangga so bright no sorry day din kawo katsang mamana
kapang serangga sobrai no sori de din kawo kasang mamana Kethang tang sani ngai ta no ya jagdi nang hamari ko plong mana Bose apa, bose bojo, bose boga, bose mutanga. Bose yapang, bose bojo, bose bogra, bose mthangna. Din mai ke plong pano. Nung leka tereng pano Khak chang ma nung liman gla nung bono ya chang ya khele Nung kapang serangga sobrai no sori de Din kawo kasang mamana Kethang tang sani ngai ta no ya jagdi nang hamari ko plong mana Bose nakarnai, bose subanai, bose bamsanai, bose hamjagna. Bose nakarnai, bose chubanai, bose bamshanai, bose hamjagna. Nin sagma kaham pano. Jalma jalsa koplong pano Nang bono surya ke playa lang mano mangla Nung kapang serangga sobrai no sori de Din kawo kasang mamana Kethang tang sani ngai ta no ya jagdi nang hamari ko plong mana Nung kapang serangga sobrai no sori de Din kawo kasang mamana Kethang tang sani ngai ta no ya jagdi nang hamari ko plong mana Din kawo kasang mamana hamari ko plong mana Kaya lang mana-mana playa lang mano mana जों sak sakno bai mangkhojakna musung layo muitok thaijagani musung layo elem baksao kaitani samang thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Sum
subraino boritona boseani metanai ko ang subraino kulutona boseano susog ni kiyoga ang subraino
tong mana